Non abang ke kengdongdang kedongsi world record aphan klem nangji pu karjulong pen ning aronglo. Amat kedong adim ta dak Volongkom Aji along abang ke lake dak ke neli methang hem lo. Amatsi pada dak aphrang vanglo, anke men chethapdunlo. Dongthek ma dongthek ma pu nanglanglo ke ne thekthu munai. Amjal he, abang ke donglo chok chokvet lapen keklem atum an kadokave akorte atum an ta ning isivet, arjapvet ta arjapvet, kedam panglenthon nangde panglenthon pu laso ning isivet amat chun ta chun pame amat Karbi amen abang hadak thapdun thot amat prai ne mo kevang ilang ta. Ya. Oh, kalang kekat hedi. Ko-an ma monit atum kekat keprap la kengdongdang along arlu krak pen kekat abang ke phudun un ma pepar un. Lason ansi keklem lapen anuttin ta thek, netum an ta thek, kekat ta un. Anke non abang ke panglenthom nangji pu kethek ongchotlo netum ke. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpibom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpiji aphansi non neli karjap lake Karbi Anglong alongri dak Bokolia bypass alongsi do-iklo. Nanglitum ta chini-iklo, labangso Bokolia bypass along pini Arkoi achiklo niphai 21 arni ladak jasemet abangke phokep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon mate dak Sertalin Karcho aningkan pen pacheton ponsi dak jasemet abangke kengdongdang kedam world record attempt ji aphansi labangso asai kedeng ponlo. Lapen labangso Karbi Cultural Society atum kachepatirpi pen mate phokep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pen alanglitum kapachetonsi ladak Karbi Anglong Autonomous Council atum ladak alanglitum kacherapdun pensi labangso asai kedeng pon dolo. Nelilong video journalist dak Longbamon Ingti nelilong dolo, ladak kedam pensi world record ke-attempt ji aphansi alanglitum dak bor-i pon bomlo lapen non labangso world record apharman pura ladak phokep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon lapen Sertalin Karcho aningkan pen pacheton ponsi labangso world record kepaman ponji aphansi alanglitum labangso asai kedeng ponlo. Nanglitum thek ponlonglo, ladak abangphutin aphan ta isi a-number mate aphai kalakha pon do, isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi pusi. Pirthe along akedingnei lapen ake-ongnei amuluk atum lapen labangso kengdongdang kedam pirthe along ke aphai ke-ongnei pulotangte pini arni henlo. Lasi labangso pini arni abangke ser adak pensi phurkimo tokponpo, athema kopi apotsi ser adak pen phurkimo ketokji pu neli kipu ma. Athema pirthe along ilitum khei dopik lapen kethek ason ason dopik sitame kengdongdang kedam abangke pini lapu-an aphai amuluk ke-ong pen kengdongdang kedamji lake Karbi Anglong alongri dak Bokolia bypass along phokep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje pen pacheton ponsi labangso kengdongdang world record kepaman ponji aphansi alanglitum chesik dinglo. Nanglitum theklonglo ladak abangphutin ta kengdongdang kedam chot lapu kali, Karbi apindeng dak Choi Hongthor lapen Seleng Chingthang pame pame, poho chiphung pame pame si ladak abangphutin dak kacherapdun abangphu atum sitame methang Karbi apindeng langmepikpik pen alanglitum chipindeng pame pame pensi alanglitum labangso dak keklem kedam ponlo. Lasi non malomso aphi ladak jasemet abangke kachepatirpi pon atum aphan ethe theni alamthe kosonson si alangtum sai kedeng ma lapen angton alam alanglitum pen neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Khei aphan pini abangke thetan aphurkimo ketok pusi pu-ik nangkokpo, kopi apot ma pulotangte labangso world record labangso alothui along Karbi akhei atum ta kengdongdang kedam pini ladak nelitum non het jok jong Guinness World Record dak officially person atum pen nelitum kachingki kachethan long pen 725 mate bang 725 abangphu atumsi nang participate dun pusi pulo. Nanglitum thekpon-ik longlo, ladak abangphutin a-participant atum sitame isi discipline lapen Karbi apining chingthang pame pame pensi labangso world record kepamanji aphan alanglitum chepaduklo. Lasi ladak nanglitum thekpon longlo, ladak participant kosonsi ke-ong ma, lason thotsi labangso world record kepaman along dak prekjam prekjam atum sitame nangkelangdun atum do ladak, penang an non nanglitum aphan la video journalist along bamon nanglitum aphan paklangponpo. Dak ethe thini nana pensi vang ma, neli ethe thini alamthe karjupon aphan bor-iponpo. Nangli ke konat havar pensi kevang lo lapen nangli men chethan-ikji ma? Neli men Sri King Tokbi, ne Kongju Kathoi Teron arong pen. Nangli pini ladak nangkelangdun long pen ko-an ning arong lo, pini phurkimo kepaman arni along nangli ta nangkachetongdun long? Neli lapu-an ning karong lo, first ke la ilitum council charipon Tuliram Ronghang sir, lapen plus dak nelitum EM Madhuram Lekthe, la Karbi aphan la-an sose world record kepamandunji pu keklempon ke ining arongpik anlo. Chorolo, ladak nangkelangdun atum sitame aning arongpik athema lake alanglitum kengdongdang kedam atum si aning arong chot lapu kali, athema lake Karbi akhei aphansi isi thetan abirta keme, lapen lake phurkimo along lake seradak pensi tokpo, labangso seradak pen ketok aphurkimo lake pirthe rure tiksi labangso a-record abangke dopo, Karbi akhei atum cheparo kalongpo, ave ave sitame pini keklem asai pu sitame ave ave sitame Karbi akhei atum kengdongdang kedam labangso world record ajok alanglitum cheparo kalongpo. Lasi dak netum ta do, konat pen lo ni kevang nanglitum ke? Diphu pen. Diphu pen. Nangli men chethan-ikji ma ni? Elizabeth Ingtipi. Nangli Diphu arongsopi pen lapu-an ke helo dak Bokolia bypass an kevang di. Nangli ladak kengdongdang kedam world record kepaman along nangchetongdun long pen ko-an ning arong lo ni? Ning arongpik lo. Nangli ke, nangli men ke vang rapet ma nanglitum? Oh, vang rapet. Nangli men ke? Neli men Maikon Rongpharpi. Ko-an ning arong lo ni? Ning arongpik lo, langmepik lo. Pini world record longdunlo pulote isi step ke Karbi atum ta aphrang kedunsi klangponpo. Chorolo. Abangphutin sitame labangso world record kepaman ajok kacheparoka mate ning karong thepik asonsi kethekpon long dolo, nanglitum thekpon longlo ladak dopik la prekjam prekjam atum sitame dak nangkachetongdun do lapen dak la participant atum aphan ta theklonglo ladak. Non ladak Guinness World Record atum pen ladak non dak kelang chari asai abang dengponbomlo, pamo minute isi apharman kedam alanglitum padam-etlo. Non abang madu ta chingkoi kepin pen la minute isi apharman labangso kengdongdang pen kedam pachun long pamelo, tebonsita non batai isi apharman ladak non kedamji aphan kachesik dobom asonsi ase kethe pen pachinibom. Lasi nanglitum aphan non malomso apor aphi la konat ahavar pensi nangkachetongdun ma la participant atum aphan sitame ethe thini alamthe karjuponji aphan bor-iponpo. So kengdongdang kedam world record kepaman seradak pen phurkimo ketok along nangkachetongdun tin abangphu atum sitame alanglitum ke abaha mate kopai thepik abangphu atum pusi ilitum lakha nangkokpo. Kopi apot ma pulo tangte labangso abaha abangphutin aphan tangte lasi dak participant lo mate dak nangkachetongdun atum aphan ethe thini alamthe kachingki chethanponji aphan bor-iponpo. Kehai aphrangsi nangli men lapen nangli konat ahavar pensi kevang ma chethan-ikji ma? Chorolo nangliphan, neliphan lason nangkarjupon apot. Neli Amri ahavar pensi kevang, neli men ke Dhonsing Ingti. Nangli labangso world record kepaman along nangli ta dak nangkachetongdun long. Non chot kali lake Karbi akhei atum phurkimo along ke kaiketa seradak pensi ketok apot turbong verji, lasi lason apor kimi along nangli as a participant di, nangli nangkachetongdun long pen ba nangli dak nangkedun long pen nangli ko-an ning arong lo, ning alamthe nangchethan-ikji ma? Neli laso kengdongdang kedong ajaimek doji pu karjulong pen neli ning arongpik, lapen ke neli karjulong pen neli ta participant dunvekji, chepate dunvekji pusi neli ta ning chirot kut pensi ladak vanglo. Lapen chiklo jon full 1 month neli practice lo hem along. Mene neli kamatha abangke lapu kengdongdang kedam ke, kekat pachatpik nangji si kitin. Seta pini abangke lason kalidetlo, lasi neliphan ke ako joi thumusi lo. Neli chehokpiklo, la world record along men kedodun longji aphan, lapen dodun longvekji pusi neli ningthelo. Chorolo, ahoklo ladak alanglitum, ilitum Karbi akhei aphan kengdongdang kedong lake phurkimo along ke dovekpo sitame as a participant, dak komat abangphu atumsi nangkechetongdun ma alanglitum amen, akur lapen arong amen. Lahaihui sitame lake phurkimo along dovekpo, lasi penang an dak nanglitum theklonglo, dak kebi kethe pen chenglok la riso atum pen chenglok sarmar pen, penang an do, nangke na havar pen labangso nangchetongdun? Langlokso pen. Langlokso pen. Nangmen kopulo? Sar-im Killing. Nang arta ko-an bak dolo nang? 17. 17 velang di. Okay. Nang ko-an ning aronglo ladak nang la as a participant di, isi phurkimo ketok along nang nangkechetongdun long. Ko-an ning aronglo nang arta jumhek pen? Lama. Ning ke arong-olo. Lapulo. Lalo, arta 17 velang, sitame alangli dak world record kepaman along alangli ta inut abangphu lo, lasi alangli aning charong-o pusi dak thanlo, lasi dopik lang ladak, penang an arta avepinpin atum ta do lapen dak arta do, saru sarhang atum sitame as a participant labangso phurkimo kepaman along nangchetongdun do. Akehai nangli men lapen konat havar pensi nangli ke nangchetongdun do? Neli men Sarthe Ronghang pen neli Langlokso havar pensi. Nangli arta ko-an bak do-iklo? Neli arta 45. 45. Phlikep ra pho. Nanglitum theklonglo North East Karbi Live atum, non hetsi neli chingki chethan pon lang, 17 arta pen alangli ke 45. Ladak arta jumhek pen jo, mane arta dohoi mate saru sarhang atum sitame dak Karbi akhei aphan phurkimo along isi seradak pen ketokji aphan Guinness, laso world record kepamanji aphan alangli sitame arta 45 an sitame alangli ta dak nangchetongdunlo. Lasi nangli ko-an ning aronglo dak nangchetongdun long pen? Pini laso chepatidun long, kengdongdang adong chepatidun long pen ko-an ning karong, ning sampik anlo. La, la, athema lake non nangli sumar atum chot kali. Karbi akhei labangso apirthe rure tik si laso phurkimo dopo di. Chok lasi, chorolo, akehai. Ansose klem me dam me, bongso do, arta jumhek lang asonsi kethek pon long pen chinilo, bongso nangmen, lapen nang konat havar pensi vanglo? Ne Jirkeneng pen. Nangmen ke? Ne men Sarlong Pator pu. Sarlong Pator di. Nang arta ko-an bak dolo? 15. 15. Ke ko-an angdeng lo charli bom ke? Class 8. Class 8. Oh, Nagaon. Nagaon si charli. Oh, Nagaon Biro Beja. Kalang di. Oh, MV school. Jirikindeng asor arta 15 vet lang, alangli bongso, alangli sitame kengdongdang kedong lake thekser ajok pini ladak seradak pen phurkimo ketok along mate world record kepaman along alang 15 arta pen sitame alang nangchetongdun long, lake thepik akopai pusi hok nangkokpo, alang arta avepin lang pusitame world record along ke nangtum labangso, dak jasemet abangke alang amen ta klangdunpo, chorolo bongso. Pini Bokolia bypass along jasemet abangke labangso kengdongdang kedam pen world record kepaman ajok dak participant atum aning arong pikpik, nanglitum aphan video journalist Longbamon Ingti nangpaklang-ikpo. Ladak alanglitum labangso world record kepaman along alanglitum amen kachethapdun long lapen Karbi akhei aphan phurkimo along seradak pen ketokdun long ajok lasonsi prekjam prekjam ahavar pen nangkachetongdun, ladak laso participant mate kengdongdang kedong akorte atum lasonsi ning karong kachipi kethek pon long dolo lapen alanglitum aphan abangphutin aphan sitame kehok alo sitame kipi ponji aphansi alangtum chesik do, nala bongso do, bongso nangmen lapen nang arong pen lo nangkevang? Ne men Sanjoy Senar, ne rong Tengralangso. Nang arta ko-an lo? 15. 15. Arta 15 vet lang sitame pini dak world record kepaman along alangtum dak nangkachetongdun long theklonglo. Aning arong pikpik jo lapunat bongso ta do. La bongso ta kengdongdang dak nangkachepatedun ma? Nangmen kopulo? Ne men Mendar Ingti. Nangtum arong men ke? Longbi Hanse. Borjan Jun. Borjan havar pen ma? Borjan havar pen. Nang pining ko-an angdeng lo charli bom ke? Lo porhi mana? Class? 1. Class 1. Okay. Te nang ko-an arni komantu pen lo nang labangso kengdongdang kedam nangkacharli ke? Riding alo. Ne kethelo pen theklo. Nang arta ko-an bak dolo nang? 7 years. 7 years. Nanglitum theklonglo, labangso world record kepaman along dak arta 7 vet abongso sitame ladak world record kepaman along kengdongdang kedong alang dak nangchepatedunlo, lasi bong aphan chorolo, alangtum aning arong pikpik, lasonlo ladak, nanglitum aphan phongma heta nangpaklanglo ladak arta kijum non alangli ke arta avepin lang. Laso abongso pen dak arta 45 sose, dak saru sarhang atum sitame dak nangchetongdun do. Nanglitum aphan Longbamon Tisso nangpaklang ponpo video journalist. Latum aning arong pikpiklo prekjam prekjam ahavar, prekjam prekjam alongri pen nangkachetongdun la jasemet abangke la world record kepamanji aphan pura alanglitum dak nangkachetongdun long pen aning arongpik asonsi abangphutin aphan ta kethek pon long dolo. Prekjam prekjam alongri pen dak participant ke-ongdung asonthotsi dak jasemet abangke Wemi angbong pen nongnam kachethang kelong abangphu pulo tangte alangli ta inutlo Mukrang Bey ke-et. Dak pamuhet pen theklonglo ladak arta avepin pin di arta 78 pen chenglok saru sarhang atum ta dak nangchepatedun mate nang participant dun di. Lasi nangli jongjong sitame dak nang participate dun long pen ko-an ning arong ma nangli than-ikji ma? Oh, ning arongpiklo, alam abangke laso ining hang mang do. Lapen lahai hui abangke nelitum ke bihek angko si patuthu lapen kedongdong. Halaso ke kata prap pikpik. Sitame halaso dong jongjonglo nonke bike ta nangklangrong, motor nangklangrong, mala chethaprong mati ne thulap. Sitame non abangke kengdongdang kedongsi world record aphan klem nangji pu karjulong pen ning aronglo. Amat kedong adim ta dak Volongkom Aji along man ke lake dak ke neli methang hemlo. Amatsi pada dak aphrang vanglo, anke men chethapdunlo. Dongthek ma dongthek ma pu nanglanglo ke ne thekthu munai. Amjal he, amat ke donglo chok chokvet lapen keklem atum an kadokave korte atum an ta ning isivet, arjapvet ta arjapvet, kedam panglenthon ningde panglenthon pu laso ning isivet amat chun ta chun pame amat Karbi amen ma hadak thap unthot amat prai ne mo ke bang ilang ta. Ya. Halo. Jasemet abangke Karbi atum abangke kekat kachepate si kachepahaidun angdeng si do. Kalang. Seta pini abangke kekat kalisi la joithu muchot lason kali ma la ho. Oh, kalang kekat hedi. Ko-an ma monit atum kekat keprap la kengdongdang along arlu krak pen kekat abangke phudun un ma pepar un. Lason ansi keklem lapen anuttin ta thek, netum an ta thek, kekat ta un. Anke non abangke panglenthom nangji pu kethek ongchotlo netum ke. Choropiklo alanglitum, ladak alanglitum Karbi akhei atum mate la, jasemet abang Karbi ariso atum abangke kengdongdang kedong ke kedam anchot kali. Kekat si ilitum Karbi akhei atum kachepate thu angdeng si do. Kalang, kalang. Lapuson apor ahut pini abangke ladak ke minute isi apharman dampejo anchot si alanglitum abangke joithu muchotlo pusi pulo lapen alanglitum aning arongpikpik asonsi kethek pon long dolo, kurvangthu kadokave aphan ta. They, amidst very strict guidelines, is 721. So congratulations. A new record has been made, a new record set for Guinness World Records. My dear friends, media persons and participants, first of all, I would like to thanks and congratulate all participants for making Guinness World Record on behalf of the people of Karbi Anglong. Once again, all participants, congratulate to all. This is historic moment and thank you to all participants, and this event possible. Thank you all media person. Thank you, Karbi Anglong.